Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул пулнӑ, анчах кӗрхи ҫумӑрпа юхса кайнӑ. Муркаш районӗнче халӑх пуҫарӑвӗпе тунӑ ҫулсен шӑпи синкерлӗ. Интернет уҫлӑхне кашни кӗтесрен тухма пулӗ. Республикӑра ҫитес ҫул вӗҫӗччен мӗнпур яла пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫыхӑнупа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Пензӑра чӑваш кино кунӗсем иртрӗҫ. Экран урлӑ тӑван халӑх кун-ҫулне, йӑли-йӗркине ҫывӑхрах пӗлме пулать. Тури Тӑмлай, Ярак, Ҫӗнӗ Чемей, Хорнуй, Шаптак, Кивӗ Матьӑк. Муркаш районӗнчи ялсене пӗр муниципалитетра вырнаҫнипе пӗрлех пӗр хуйхӑ пӗрлештерет. 2019 ҫулта ҫулла асӑннӑ ялсенче халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа усӑ курса вак чулран ҫул тунӑ. Ялта пурӑнакансемшӗн, паллах, ку пысӑк телей пулнӑ. Анчах та савӑнӑҫ туйӑмӗ нумая пыман. Ҫав ҫулах кӗрхи ҫумӑр шывӗпе ҫул юхса кайнӑ. Тӗплӗнрех Алексей Зотиков каласа парать. Халӗ паран хӑвартӑм, мяна алса пӑхмарӑр ҫанталла. Бе ҫакнашкал лушӑсан та лачака, вот ҫапла лачака. Унтан-кунтан аран пускаласа хӑвартӑм. Ҫавӑнпа ӗнер ман мӑнуксам садика каймарӗҫ. Машина пулман, вӑлача командировкӑра каймас, кай, мӗн тумас, килӗшмест. Хам каймас ҫак ҫулпа. Ачасем лапӑртан килеҫ тесе ямарӑм. Паян машина тупса кайса-ха садика. Ялта ҫул тӑвасса Тури Тӑмлайра пурӑнакансем тахҫанах кӗтнӗ. 2019 ҫулта халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса вӗсем ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Ҫул кунта пӗр километр тӑршшӗ пулнӑ пӗтӗмпелле. Хакӗ 2 миллион патнелле пулнӑ. Ҫак ҫула юсас тесен те эпир аукцион ирттернӗ. Аукционта пирӗн выляса ил ООО строительная компания «Еврострой». Май уйӑхӗнче подрядчикпала договор заключили. Подрядчик ӗҫсене виҫӗм ҫул ҫу уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче ҫул ҫине вак чул сарнӑ. Анчах та подрядчик килӗшӳре ҫырнӑ вак чула усӑ курман. Ҫакна ҫул пахалӑхне тӗрӗслекенсем те ҫирӗплетнӗ. Хамӑр ӗҫе пуҫласанах пирӗн специалистсем илчӗҫ проба строительный материалсене проба хамӑр лабораторинче тӗрӗслемешкӗн. Тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн щебень технические задания и требованисене тивӗҫмерӗ. Марки прочности 300, кирли пулса 400. Пирӗн организаци тӳрех предписание ҫырса панӑ строительной компании Евростроя, чтобы приостановили производство работ. Вӗсем проигнорировали, ҫулне туса пӗтерчӗҫ. Ярапайкасси ял тӑрӑхӗн администрацийӗ те, Анвар пӗрлешӳ те ҫулсене йышӑнман. Ҫавӑнпа та укҫине тӳлемен. Анчах та асӑннӑ подрядчик нухрат илме ял тӑрӑхӗн администрацине суда панӑ. Строительная экспертиза суд назначить турӗ. Эксперт пулчӗ Лясина, ИП Лясина. Экспертизине лайӑх туса памарӗ, саккуна килӗшсе туса памарӗ. Судра жалоба ҫыртӑм повторный экспертиза туса памалла тесе, тумалла тесе. Суд ман заявление ходатайством отклонить турӗ. Вӗсен экспертизине йышӑнчӗ. Ҫак ҫула строить тунӑшӑн хӑйӑр хакне тӳлемелле турӗҫ. Пӗтӗмпелле эпир хӑйӑр хакӗшӗн 700 000 патне тӳлесе янӑ пӗлтӗр. Сучӗ ҫак ҫулпа пырать паянхи куна. Вӗсем укҫа илесшӗн, щебеньшӗн шыраса илесшӗн унта миллион та 200 патне, 200 000 патне укҫине халь ыйтаҫҫӗ вӗсем. Подрядчик Ярапайкасси ял тӑрӑхӗн администрацине суда панӑ. Ытти ял тӑрӑхӗсем вара подрядчика явап тыттарма хӑйсем суда тавӑҫ тӑратнӑ. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацийӗн 44-мӗш саккунӗпе килӗшӳллӗн контрактри материалӑн пахалӑхне чакарма юрамасть. Ку тӳрех саккуна пӑсни пулать. Кив Матьӑк ялӗнче ҫак ҫулсене пӗр икӗ лаптӑкпала юсама палӑртнӑ. Пӗринче 300 метр, тепринче 100 метр. Подрядчикӗ пулчӗ пирӗн ООСК «Еврострой». Унпа эпир муниципальный контракт тунӑ. Вӗсем хӑйсен ӗҫсене ӗнтӗ туса ирттерчӗҫ вӑхӑтрах. Эпир вӗсене 825 171 тенкӗлӗх ҫак контрактпа суммине тӳлесе татрӑмӑр. Но шел пулин те хунӑ материалсем кунта щебень 400 маркӑлпа пулмалла пулнӑ пулсассӑн вӗсем 300 маркӑллине кӑна хучӗҫ. Подрядчике суда панӑ ял тӑрӑхӗсен пурин те сӑлтавӗ пӗрешкел. Контрактпа килӗшӳллӗн кирлӗ пахалӑхлӑ чулпа усӑ курманни. Ҫавна пула ҫул юрӑхсӑра тухнӑ. Ял халӑхӗн вара нуша курма тивет. Щебень ҫавӑ ирлӗ, кашшӑпак. Машин ҫумне ҫыпӑҫать. Ҫавӑ пур. А так спасибо, хоть унашкалне туса парчӗҫ. Япӑх вӑхӑтра машин мар, урапа атӑсӑр тухаймастпӑр урамне. Атӑ ҫумне веҫ ҫыпҫӑнса ларать. Ҫулне тӗрӗссипе каласан, ҫиялтарахран турӗҫ-и темскер. Вӑн Ҫӗмӗрткассинчех унашкал мар. Ялта тоже турӗҫ пӗлтӗр. Унта ҫулран пысӑкрах ҫулпа кӑвакрах ҫулсемпе тунӑ. Но унта утса ҫӳреме халь пока кӑҫал пӗлтӗр турӗҫ те лайӑх утма. Ӗнтӗ хам утса куртӑм. Ну-ха пирӗн кунта хӑйсем туса тухса кайнӑ хыҫҫӑн корӑк шӑтрӗ, корӑк. Симӗс корӑк шӑтса тухрӗ. Симӗс корӑк шӑтса тухрӗ. Вара асфальт тусан симӗс корӑк мӗнле шӑтать вӑл лайӑх асфальт туса тӑвас тесессӗн. Асфальт мар-ха пирӗн те ҫакӑн пек туса пани те лайӑх, асфальчӗ кирлӗ мар пире. Ну, кӗт. Этемле те тумалла пулнӑ халӑх тӑрӑхламалла мар ӗнтӗ. Ял ҫынни эпир тоже лапра ҫинче ҫырлас килмест. Ултӑ ялта пурӑнакансем судра тӗрӗслӗх шыранӑ вӑхӑтра шурчасем ҫӗнӗ ҫулпа савӑнаҫҫӗ. Вӗсем те ҫула 2019 ҫултах сарнӑ. Мӗншӗн тесен ӗҫсене вара кунта урӑх подрядчик пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Отяков. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Сокол» чарӑнуран Чантӑра пӗр сехет те 15 минутра. 101-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобус ҫулӗ ку. Халӗ ирсерен Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем Шупашкара ҫӑмӑллӑнах ҫитейӗҫ-и? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрӗслерӗ. Ирсерен Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем 101-мӗш маршрут ҫине васкаҫҫӗ. Пӗрисем ӗҫе каяҫҫӗ, теприсем вӗренме. Халӗ пассажирсем пӗр транспортран теприне куҫса лармасӑрах пӗр хуларан теприне ҫӑмӑллӑнах ҫитме пултараҫҫӗ. 101-мӗш маршрута 32-мӗшпе пӗтӗҫтернипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫӗнӗ Шупашкарта автобус малтанхи пекех ҫӳрӗ. «Сокол» чарӑну вырӑнӗнчен ирхине 4 сехет те 50 минутра ҫула тухӗ. Ку хулара пурӑнакансем ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ. Пирӗн кунта, конечно, йывӑрччӗ ларса каймашкӑн. 331 пӗр маршрутпа унта и 262. Ӑҫта попуткӑпа, ӑҫта ун пек, ӑҫта кун пек. Ку лайӑх маршрут. Ман ага. Ман ывӑл та Алькера ҫӳрет те, вӑл ӑна питӗ удобно. Паян пӗрремӗш кун кайман, ҫӳремен. Халь хӗлле пулнӑ вӗт-ха. Халь ҫуркунне каймалла яла. Пӑхрӑмӑр-ха, нормально. Ҫӳресе пӑхатпӑр, кайран курӑнать. Шупашкарта 101-мӗш автобус Маштехникум чарӑну вырӑнӗнчен пуҫласа малалла 32-мӗш маршрутпа Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне ҫити кайӗ. Ҫапла майпа пӗр хуларан теприне ҫӳрекенсен ҫивӗч ыйтӑвне татса пама палӑртнӑ. Вӗсем ирсерен тата каҫсерен ҫын нумаййипе транспорта ларма ҫуккине палӑртатчӗҫ. Халиччен 101-мӗш маршрутпа 3 машина ҫула тухнӑ пулсан, малашне ирхине тата каҫхине халӑх йышлӑ ҫӳренӗ вӑхӑтра пысӑк тата вӑтам класлӑ 21 автобус ҫӳрӗ. Вӗсене 64 ҫынран пуҫласа 72 ҫын таран вырнаҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Дмитрий Салманов. Ҫынсем кулленех апат-ҫимӗҫ, тумтир, хуҫалӑхра кирлӗ япаласем туянаҫҫӗ. Анчах та вӗсен кӑмӑлне тивӗҫтермен е ирӗкне пӑснӑ тӗслӗх те сахал мар. Вӗсен прависене хӳтӗлекен тытӑмсен ӗҫне паян правительство ҫуртӗнчи ӗҫлӗ ларура тишкерчӗҫ. Паян лавккасемпе пасарсенче ҫӗр-ҫӗр тӗрлӗ тавар сӗнеҫҫӗ. Паллах, ҫынсем вӑл пысӑк пахалӑхлӑ пуласса шанаҫҫӗ. Тавар кӑларакансемпе тупӑш илессишӗн ҫунакан сутуҫӑсем вара тепӗр чухне улталама та именмеҫҫӗ. Айӑплисене явап тыттараҫҫӗ, ҫапах та тимлӗхе ҫухатмалла мар. Туянакансем хӑйсен прависене аван пӗлсен ултава е иккӗленӳллӗ лару-тӑрӑва ҫакланас хӑрушлӑх чакать. Ҫак тӗллевпе районсемпе хуласенче тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Аслисене ҫеҫ мар, шкул саккинченех ҫамрӑксене те хӑйсен прависене еплерех хӳтӗлемелли ҫинчен каласа параҫҫӗ. Таварсен хакне пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе те ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, сахӑрӑн пӗр килограмӗ 46 тенкӗ, пӗр литр тип ҫу 110 тенкӗрен хаклӑрах пулмалла мар. Паллах, потребительсен прависене хӳтӗлесси пӗччен пурнӑҫламалли ӗҫ мар. Ку енӗпе мӗнпур шайри влаҫ органӗсен тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Ҫак канмалли кунсенче Шупашкарта ял хуҫалӑх таварӗсене сутмалли ярмӑркка ӗҫлеме пуҫлать. Тӗп хулара кун валли 4 вырӑн хатӗрленӗ. Николаевски тата Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ суту-илӳ комплексӗсенче, Амазони паркра тата Шупашкар пасарта. Ҫакна хулара пурӑнакансем сад-пахча ӗҫӗ валли кирлӗ тавара йӳнӗ хакпа туянччӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Пӗлтӗр чире пула ӗнтӗ ҫак пандемине пула 20-мӗш ҫулта ҫак ярмӑрккӑсем иртменччӗ пирӗн. Ҫак ярмӑрккӑра ӗнтӗ тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл хуҫалӑхсем, фермер хуҫалӑхӗсем тата тирпейлекен предприятисем ҫак ярмӑрккӑсене хутшӑнса хӑйсен продукцине ӗнтӗ посредниксемсӗр йӳнӗрех хакпа сутасси. Ҫавӑн пекех ҫак фермерсем валли, каласа хӑварас килет, тата предприятисем валли вырӑнсемшӗн укҫа илмест. Ват ҫынсем валли ӗнтӗ тата инвалидсем продукцине илес пулсан волонтерсем ҫак илнӗ продукцине килӗсене тӳлевсӗр ҫитерсе пама пултараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ытти хуласенче те Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Канаш хулисенче тата пӗчӗк хуласенче, район центрӗсенче пӗтӗм ҫӗре ҫакӑн пек ярмӑрккӑсем туса ирттересси. Паян Чӑваш Енри пур хулара та пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа усӑ кураҫҫӗ. Малашне пӗчӗк ялсенче те чӑрмавсӑрах интернета тухма майсем пулмалла. Ҫак ыйтӑва паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ростелеком компанин «Волга» филиалӗн ертӳҫипе Иван Зимапа тӗл пулнӑ май хускатрӗ. Республикӑра паян 18 оператор интернет уҫлӑхне тухма майсем туса парать. Цифра экономики наци проекчӗпе регионта социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал патшалӑх контрактне 343 ҫурта кӗртнӗ. 103 фельдшерпа акушер пунктне, 30 шкула, 9 вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органне тата пӗр пушар чаҫне интернетпа ҫыхӑнтармалла. 84 ялта интернета тухассипе чӑрмавсем пур. 28-шӗнче ҫулталӑк вӗҫӗччен ыйту татӑлмалла. Олег Николаев ҫитес ҫул вӗҫӗччен мӗн пур яла ҫыхӑнупа тивӗҫтерме тӗллев тытнине каларӗ. Вӑл шутра 30 ҫынран сахалрах пурӑнакан ялсем те. Кун пек вырӑнсем республикӑра 40 ытла. Элӗк районӗнчи хуҫалӑхсем акана тухма хатӗр. Ҫӗр пиҫсе ҫитессе ҫеҫ кӗтеҫҫӗ. Тепӗр хутчен техника ӗҫне хак параҫҫӗ. Ака умӗн мӗн пур техникӑн тӗрӗслев витӗр тухмалла. Вӑл юсавлӑ пулсан тӑкакӗ те сахалрах, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те аванрах. Хӗрӳ тапхӑрта кашни ҫеккунт пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кунсенче патшалӑх техника тӗрӗслевӗн Элӗк районӗнчи инспекторӗ Константин Майоров «Алмаз» хуҫалӑхра пулчӗ. Районти гостехнадзор инспекцийӗнче паянхи куна 1049 техника шутланса тӑрать. Ҫав шутра пирӗн тракторсем, прицепсем, ҫавӑн пекех хӑй тӗллӗ ҫӳрекен техника. Кашни ҫулах ҫуракине тухас умӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсенче, ҫавӑн пекех хресчен-фермер хуҫалӑхӗсенче техосмотр техникӑна тӗрӗслессине ирттерсе пыратпӑр. Ку хуҫалӑхра техникӑна май пур таран ҫӗнетсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ МТЗ-трактор вӑрлӑха им-ҫамлакан агрегат туяннӑ. Вӑл пӗр сехет хушшинче 20 тонна майлӑ тырра гербицидсемпе хутӑштарать. Калчана эмел сапакан агрегат илес кӑмӑл пуррине пытармасть хуҫалӑх ертӳҫи. Общий хуҫалӑхӑн 900 гектар. Кӑҫалхи ҫул ҫуртисене 600 гектар акмалла. Озимойсем 200 гектар акса хӑварнӑ. Паянхи кун ӗнтӗ илсен ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем ҫураки валли хатӗр веҫех. Ҫавӑн пекех удобрени тоже илсе хунӑ. Кирпичсем тата протравить или кирпичсем тоже хатӗрленӗ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Корнилов. Ҫӗршывра ирттернӗ ыйтӑм тӑрӑх халӑхӑн 76 проценчӗ сывлӑхне упранине палӑртнӑ. Диспансеризаци тухма, спортпа туслашса тӗрӗс апатланма, эмелсем ӗҫсе сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ иккен вӗсем. Апла пулин те пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ памалли тӗслӗхсем пурнӑҫра тӑтӑшах сиксе тухаҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейра вӗренекенсем патне ҫак кунсенче васкавлӑ пулӑшу автомобилӗ ҫитрӗ. Телее, инкек пулнипе мар. Хальхинче яш-кӗрӗме тӗрӗс медицина пулӑшӑвӗ пама вӗрентес тӗллевпе ҫитрӗҫ шур халатлисем. Инкеке лекнӗ ҫын хуть те хӑш вӑхӑтра та, хуть те хӑш тӗлте те пулма пултарать. Эпир пурнӑҫ пурӑнакан ҫӳрекен лавккара, остановкӑра, транспортра, ҫул ҫинче тата организацисенче ҫынсем тӑнне ҫухатма пултараҫҫӗ, такӑнса ӳксе алли-урине хуҫма пултараҫҫӗ тата ҫулсем пысӑк ҫул ҫинче автотранспортлӑ происшествине лекме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек чухне кашниех пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлмелле. Вы надавили на сердце и до конца не отпустили грудную клетку, и опять начинаете давить. То есть надо следить за тем, чтобы когда вы давите на грудную клетку, чтобы грудная клетка встала на свое место. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче теҫҫӗ. Шкул саккинченех тухтӑрсем ӑсталӑх класӗсем ирттерни ҫамрӑксене пурнӑҫра кирлӗ пуласси никама та иккӗлентермест. Паян вӗсем ятарлӑ пуканесене чӗре массажӗ турӗҫ пулсан, ыран вӗсен ҫак лару-тӑру чӑн пурнӑҫра сиксе тухма пултарать. Ун пек чухне кашнин асра тытмалла, хӑраса ӳкмелле мар. Тӳрех 103 телефон номерӗпе шӑнкӑравламалла. Пӑтӑрмаха лекнӗ ҫын арҫын е хӗрарӑм, ача-и, адрес, унпа мӗн пулнине йӑлтах пӗлтермелле. Малалла ҫакӑн йышши вӗрентӗве аса илсе пӗрремӗш пулӑшу памалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов. Пӗчӗкренех эсӗ кам пуласшӑн тесе ыйтсан чылайӑшӗ космонавт, президент тесе хуравлать. Паянхи студентсем вара малашлӑхра политика ӗҫӗнче патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хума ӗмӗтленеҫҫӗ. Влаҫра ӗҫлекен ҫыннӑн ума лартнӑ пысӑк тӗллевсене пурнӑҫлама яваплӑ, пултаруллӑ, пуҫаруллӑ пулмалла. Хальхи вӑхӑтри ертӳҫӗсен информаци технологийӗсемпе те туслӑ пулмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗн Администрацийӗн ертӳҫи Вячеслав Борисов. Аслӑ шкулта вӗреннӗ май политикӑпа кӑсӑкланмалла, ҫӗнӗ проектсем сӗнмелле, практикӑна тухӑҫлӑ ирттерме тӑрӑшмалла терӗҫ влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем. Студентсем малашне «Карьера кунӗсем» проектпа килӗшӳллӗн республикӑри министерствӑсене ҫитсе вӗсен хӑйне евӗрлӗхӗпе паллашас шухӑшлӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Салманов. Чӑваш Енре кӑҫал ӗҫ фрончӗн паттӑрӗсем акци ирттерме палӑртнӑ. Малашне ҫулленех вилӗмсӗр полк вӑхӑтӗнче ӗҫ паттӑрӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсене йӑтнӑ колонна утӗ. Кӑҫаллӑха вара коронавирус сарӑлас хӑрушлӑх пӗтменрен пулӑмсем онлайн иртӗҫ. Республикӑри хӗрарӑмсен союзӗ Питӗрти тата Санкт-Петербург облаҫӗнчи чӑвашсене пӗрлештерекен общество организацийӗсен хастарӗсемпе видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Калаҫура ҫак юхӑма ытти регионта та сармаллине палӑртрӗҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тылри ӗҫсем пирки информаци сахал. Унта хутшӑнакансем вара пурнӑҫран уйрӑлса пыраҫҫӗ. Эппин, паянхи ҫамрӑксене ку пулӑмсене каласа памалла. Шӑпах акцисемпе мероприятисем ҫакна тума май параҫҫӗ те. Ҫыхӑнӑва Чӑваш Енрен тухакансем республикӑра кӑҫал мӗнле пулӑмсем йӗркеленине каласа пачӗҫ. Вилӗмсӗр полк акци вӑхӑтӗнче ӗҫ паттӑрӗсене вӑрҫӑ хутшӑннисенчен уйӑрас тӗллевпе ятарлӑ фоторамка хатӗрленӗ. Ӑна Сурский рубеж пӑнчӑ РФ сайтра уҫласа илме пулать. Чӑваш кино студи пуҫарнипе йӑхташсем пурӑнакан тӗрлӗ тӑрӑхра чӑваш кино кунӗсем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче кино ӑстисем Пенза облаҫӗнчи Ҫӑрттанлӑ районне ҫитрӗҫ. Кунта «Асам ахрӑмӗ» чӑваш фильмӗсен кунӗсем иртрӗҫ. Ҫулҫӳревре Чӑваш Ен кун-ҫулӗ тата мухтавлӑ ентешсем ҫинчен ӳкернӗ кинокартинӑсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫӗньял, Пит-Мурзаел, Илемкура, Энтриел. Асӑннӑ ялсенче Пенза облаҫӗнчи чӑвашсем йышлӑ пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енрен хӑнасем килни кунти чӑвашсемшӗн яланах пысӑк уяв. Хӗпӗртетпӗр Чӑвашран килсессӗн, Чебоксартан килсессӗн. Мӗншӗн тесессӗн совсем недавно ку пулса карӗ-ха. Пӗрлешсе карӗмӗр чӑвашсемпе те. Хальччен пулнӑ вӑл, пирӗн асаттесем те асаннесем ҫӳренӗ чӑваша. Но кун чухлӗ мар. Халӗ акӑ юррисене те пӗлетпӗр эпир, кӗнекисене те вула пӗлетпӗр халӗ. Хӗрлӗ тинӗсре, Юман, Хурӑн шывӗ, Тивлетлӗх, Авалхи Атӑл вӑрттӑнлӑхӗ. Пенза облаҫӗнчи чӑваш кино кунӗсенче шӑпах ҫак фильмсене кӑтартрӗҫ. Унта чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗнчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмӗсене кӑтартнӑ. Сӑмахран, «Хӗрлӗ тинӗсре» фильмра граждан вӑрҫине Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗ тапхӑра сӑнланнӑ. Они мотивируют необходимость создания Татаро-Башкирской республики тем, что она будет светочем коммунизма для всех мусульман мира. А как же интересы чувашского народа? Пенза облаҫӗнче кино кӑтартнипе пӗрлех чӑваш киноӗҫченӗсем тепӗр тӗллев пурнӑҫланӑ. Вӗсем кунти чӑвашсем юрлакан юрӑсене ӳкерсе илнӗ. Ку кӑна та мар, Асамат, Аххаяс тата Пилеш фольклор ушкӑнӗсем Турци ҫӗршывӗнче пурӑнакан чӑвашсен юррисене те юрласа панӑ. Истанбулра мекленче орам, пусмасерен ҫуралать. Ҫакӑ вӑл тӗлӗнмелле пысӑк пуянлӑх. Ӑна нимӗнле ылтӑнпа та, ахахпа та, мерченпе те виҫейместӗн. Вот ҫак ӑру ӑна пӗлет. Енчен те вӗсем ҫакна юрлама пӑрахрӗ-тӗк, ҫав юрӑсем, халапсем ӗмӗрлӗхе чӑвашран ҫухалаҫҫӗ, вара эпир питӗ чухӑн халӑх пулса юлатпӑр. Нумаях пулмасть Чӑваш кино кунӗсем Тутарстанра иртнӗччӗ. Халӗ акӑ Пенза чӑвашӗсем кино урлӑ тӑван халӑх историне, йӑли-йӗркине, мухтавлӑ ывӑлне-хӗрне ҫывӑхрах пӗлме пултарчӗҫ. Кӗркунне вара Чӑваш кино кунӗсене Пушкӑрт Республикинче тата Ульяновск облаҫӗнче ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Олег Цыпленков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.